TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. West Karbi Anglong Hamren Rongsopi ASDC office asai hem along sikjik pen ASDC atum chethan chimum amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong Hamren Rongsopi Hithi Barim ASDC office asai hem along chingki chethan amei kepado pon. Laso amei kepado pon nangkok ke non kevangji kosonsi Article 244A kachepalong pon poma pu aputhaksi chingvai pon. Lapen non ke Forum Hill Autonomous State Demand Committee pu keseng pon tangta dolo pusi ex-CEM Johnson Bey ningje pon. Lapen laso Forum Hill Autonomous State pu kachingvai pon along ke asontin pen tame methang asong chetongdun pen muluk pa-ongdun nangji pusi ex-CEM Bey asangho ningje pon. Laso amei along nangchetongdun alohi aman pen ex-CEM Johnson Bey lapen arisangho lapen klemrapet atum chetongdunsi mei pachun pon. News Desk Report, B News 7. Non birta angton pen arju-ik tha. Pini alamthe ke jasemet pen abang ke nelitum la Forum for Hills Autonomous State pu tongso amei pen kachiperai tang do. Ke Assam government pen ke laso hemprek pu alamthe abang central government along pelepo, pelelo. Itum pen tripartite talks pu. Mane songthom, India government, Assam government lapen ke la Forum hemprek ahang atum pen kachingkiji pu alam thik-etlo. Lasi itum Forum along chingvai abang ke asongtin atum ta methang methang asong mane chipimi-et nangji. Pimi-et mane chingvai dam-et nangji. Ke itum tarik loma October chiklo, kejut arui abang ke itum India government athengno pu le punang, ya le punang, hemprek kekroi atum lapu-an do pu abang itum chiplang nangji. Athe rat atum jongsi hemprek nangji pu chekroikre, nangkroidunde pulote, hemprek nangji pu abang chipaklangkle pulote, India sorkar ta hemprek abang ke nangpi thekthedetji. Bang suri isi bang suri hini vet ke hangchot ke abang ke, hala abang ke alam kalidetji. Nangkepinei alam pusi nangpipedet. Laso alam apharman abangsi dak ke ASDC det si meeting dolo. Ahong gothon tin de lasonsi meeting chedurep punon amat abang ke. Laso apharman abangsi dak ta Hamren anatthu, West Karbi Anglong anatthu ta nelitum tumi dik abang ke ha Ramri damlo. Pini ke dak Sochenglo, penap ke Bithunglo, lasonsi la constituency sirkep along leader atum pen an chingvaipo. Anke latum abangsi ako rong ponthupo, pen an abang ke nelitum ta dunpo, pen la teplo pulote, anpar abang ke along along Forum pen chingrum thupet pen itum ta chepangrumpo, atum ta bang pangrumbomlo pu ari chiribomlo lasi. Hamren along sonson ba along son, Diphu along sonson seta ako armu chingrum amei pedothupo. La October aphrang abang, October angbong aphrang. Ta October kejut ahut abang ke Karbi Anglong lapen Dima Hasao ajila along la arat pen pachetong pensi Diphu alongsi armu chingrum pedoji. Halaso aphan kapili damji aphansi pini abang ke jasemet kachingvai. Ko-an armu pachetongji kemang do? Kemang abang ke ong ene pusta suri phokep, ora suri phokep. Suri phokep pachetong nangji. Laso apharman abangsi non bang nangpudun tha nangpudun phrulo. Ajahak atum nang men ta ningje ta ingtung u-edetlo. Sar, Dima Hasao CEM alongsi hemprek hangdak puta nangtok do. Ta la abang ke Dima Hasao CEM along kedam abang ke hemprek hangdam kali. Hemprek kepelongji aphan, armu kapachetoji aphan nangklem nangji. Hala helo nelitum kepudam alam abang. Athe rat poisa ave, rat dukdet pulote nang CEM poisa do apot rat apharman nang gari reserve pinang. Rat kevangji aphan nelitum poisa le nanghang ta kali. Poisa isi ta nelitum central committee aphan nangpinang. Ta rat kevangji aphan abang ke nangtum poisa nangpinangsi, nang methang male bus ripino japino rat kevang. Asoni rat ke chingrum u thekthe pulote India government abang ke. Ladak CEM aphan ta lason thakthak si nelitum pu. Ye, ko-an ma, mane pachetong unji aphan. Target ke, kachipu abang ke lakh isi pulo he. Lakh isi. Pachetong nangji pulo seta to lake si longle ta 5000 pachetong nangji pu nangtum dak CEM, MP, MLA atum ta dak nangcherap nangji. Kali pulote mane neli hem akhi pensi neli unji pu kalidet mati. Pa mane hala James Hanse akhi pensi chepedordetpo. Sona Sing Terang netum president akhi pensi chepedordetpo. La unji un-e alam ta dolang. Ako un pusita lake aron kalidetji. Rat cherap rinre te kepu. Akethe keding atum cherap rinre te. Halaso abangsi ilitum la Dimasa CEM an chevanglo, dak CEM an chevanglo. Lapen la CEM banghini lo, latum keklem kedam MP kadokave atum lo, latum aphan kachingvai thu hini angdeng abangke. Ke 1970 aningkan ta India government abangke hemprek nangpi dak aphan. Meghalaya keseng ahut nambasi pulo nangtum Karbi Anglong pen, halaso ke Mikir Hills pen North Cachar Hills pulo district ke, nangtum ta keseng cheseng un option pusi kipi, hadak ma dodunji, dak ma kesengji, ha Assam along ma dodunji. Oh. Lasi rat aphan karjujelo, ma aphan ta karjupo. Elected member aphan. Lasi council aphan si lo nanglo lo, hadak abang government pen, government pen. Ante pini birta la-ansi ington ingkoklo, dome thakme, kurvangthu, kardom.